Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkin s lɛejlan, anda a wen-id-awiɣ kan akka s lemɣawla la revue de presse n wass-akini, n wass n ttlata, 4 furar 2020, anda mazal-aɣ akka waḥed tsaɛet ad d-tili temlilit s tɣamsa gar usleɣmay ajdid akk d ineɣmasen ara d-yerzun ɣer wexxam unṣib n la JSK. Ihi, xir a wen-id-awiɣ ass-agi compétition akked buteur i d-tlim akka dakini, i d-yewwin amezwaru, le buteur yewwi-d ɣef Zelfani, i d-yenna akkagi dakini belli yewwi le pouvoir, u ɛla ḥsab akka le titre akini, Zelfani prend le pouvoir, avec moi, il n'y a pas de grand et de moyen joueur, tout le monde aura sa chance, main dans la main, on atteindra nos objectifs. Juma, yenna-yas, yenna-yi-d le coach, imi ihedder yid-s akka dakini, akka tettwalim, yenna-yas, nniɣ-as, j'ai dit au coach que je devais marquer beaucoup de buts. Et bien sûr, bien sûr, d ayen i nettmenni merra. Daki Ǧudar, annoncin-t-id saki aṭas n yiɣmisen belli yedémissionné. Ṭubal, toujours pas qualifié. Ɛla ḥsab akka i t-id-nnan dakini, xas iḍelli, yeɛni, Crif Mellal yenna-yaɣ-id, non, il va être qualifié, c'est une question de temps kan, d acu i yettraǧun. Mazari, la JSK a nettement progressé ces deux dernières saisons, akka i d-yewwi dakini. Donc, ad nwalit d acu i d-yenna le buteur, kan akka s lɛejlan, mebɛid kan ɣef temsalt-akini, ɣef la JSK. Zelfani prend le pouvoir, donc, akka d-tettwalim dakini, wwin-d d acu i d, imi yebda iḍelli usleɣmay la JSK ajdid, Yaman Zelfani. Donc, dakini yenna-d, je suis là pour atteindre nos objectifs et vous aider. Avec moi, il n'y a pas de grand et de moyen joueur. Il faut mettre la main dans la main pour réaliser nos rêves. Voilà, d awal-akini i d-yewwi Zelfani, donc, nettraǧu tura ad d-ibeggen sur le terrain d acu ara yexdem. Dakini, voilà, qu'attend la JSK de Yaman Zelfani, d acu tettraǧu la JSK, tettraǧu ad d-dégager le meilleur 11 et mettre en place un fond de jeu, assurer une qualification à la prochaine édition de la Ligue des Champions, waǧi-tt d ṣṣeḥ. U diɣenni, remporter le titre qui fuit le club depuis 2008. Bien sûr, le détail ad twalim di le PDF, neɣ win ara d-yaɣen aǧurnan Le Buteur. Dakini, nnan-ak l'opération 12 points débute demain, donc ilaq ad terbeḥ la JSK, ilaq, yesmekta-d dakini belli l'US Biskra à huis clos, le PAC et l'ASSO successivement à domicile. Donc, yenna-ak réduire l'écart sur le leader, la grande priorité. Les Kabyles et leur nouvel entraîneur croient au titre. Une première pour Zelfani et les nouvelles recrues, akka d-tettwalim dakini. Donc, Al Urfi, un atout qu'on a failli brader au dernier mercato, akka t-id-nnan dakini. Ma dɣa d ṣṣeḥ, daki Mazari, la JSK a nettement progressé. Voilà, d acu i d-wwin, grosso modo, fkiɣ-awen-id kan les titres, Rodolphe entame sa mission. Wakini atan yeqqel-d, effectivement, yeqqel-d. Al-Toubal, il sera qualifié, pas encore qualifié, mais il sera qualifié, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yenna usleɣmay, akken i ɣ-t-id-yenna uselway n la JSK, Mass Crif Mellal. Compétition mazal yettezzi ɣef temsalt-nni, la succession Mellal, ma t-sṭixren neɣ xaṭi, yettawi-d ɣef wayakini, lweqt ideg Crif Mellal akken ɣ-id-yenna iḍelli, yenna-yak nekkini aql-i xeddmeɣ, u voilà, xeddmeɣ lxedma-w, ur yebɣi ara ad d-yefk trop de déclarations ɣef temsal-akini. Zelfani aux joueurs, yenna-yas main dans la main vers le titre, la victoire est impérative face au NAD. Karouf maintenu, Fakhri remplace Djoudar. Taruf, ad d-nesmekti kan Jean-Yves Chay, icekkeṛ-it-id s waṭas, yenna-d awal lɛali fell-as, donc c'est normal, la JSK ad tuxem, ad tettkel fell-as deg wayen i d-itteddun. Ad nwali le développement, donc dagi wwin-d tout un article bac amek ara kksen Mellal, et cetera, et cetera. Ur nkeččem ara les détails akini, bien sûr. Dakini wwin-d, nnan-ak Ɛibud reviendra sous condition. Dakini Zelfani, main dans la main, vers le titre, Haddadi repositionné en récupérateur, Duvernet déjà à pied d'œuvre, voilà, Djoudar claque la porte, Djoudar, win yesteklen s les vidéos de net, il a claqué la porte, ur neẓri ara ɣef wacu, lḥaqiqa. Voilà, u nnan-ak Zelfani waqila ad yerzu bac ad iwali timlilit-nni n Beskra, bac avant le match ad terzu la JSK ɣer dihina, ɣer Biskra bac ad telɛeb dinna. Dakini nnan-ak wwin-d un peu plus de 24 heures de la reprise, le baromètre nahdiste, wwin-d dakini, nnan-ak Benchlef garde ses distances, la seconde chance à Khadir, d timsal yeɛnan dakini Bousmaha. Bousmaha i tettwalim akka dakini, yenna-ak il assume pleinement son rôle de leader. On peut surprendre la JSK. Nekkini en tant que supporter, ad s-iniɣ ur ttargu ara. Le classement dakini akka d-tettwali. Tura, ad wen-iniɣ surfet-iyi kan, donc le classement attan JSK anda teṣbeḥ, les points. Voilà le classement ar wanda yessaweḍ tura. Voilà, neḍmeɛ la JSK ad tkemmel ar zdat, ad texdem, ad tkemmel leqdic-is, wa ad taẓ ar zdat. Aql-aken i Tizi Uzzu, tettwalim Tizi Uzzu anda tecbeḥ, meɛna qqlen d ibellireǧen, akka tettwalim dihin ibellireǧen, sin ibellireǧen. D acu ara wen-iniɣ, yella kra n uɣbel, imi ur d-yewwit ara waman acḥal ayakini, c'est un problème, nugad i d-itteddun deg unebdu, ma ur yewwit ara. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ s lemɣawla, axaṭer ad nerzu la conférence de presse-agi tamezwarut ara yexdem Zelfani gar-aneɣ akka acḥal, waḥed n moins d'une heure tura. Ad nwali, ad wen-id-nawi d acu i d-yenna. D waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ur tettut ara tameddit, ad d-nuɣal ɣef temlilit n Nehd, ad d-awim fell-as, amek i tessnem Nehd, amek i tessnem JSK, d acu les conseils ara txedmem pour la JSK pour affronter le Nehd. Voilà, ad d-nuɣal ɣef wayakini akkit tameddit ma yebɣa Rebbi. Akkagi ihi, seg Tizi Uzzu. Surfet-iyi. Ihi akka, ad wen-iniɣ seg Tizi Uzzu, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ma yebɣa Rebbi, ar tufat.